alofa atu ana o oe. O le ai alu e se vaivai ai lo'u tino e. O foliga mauiga. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Faatalofa foi ma faafeiloai atu le tatou polokalame i lenei afiafi, le Suafa Manumalo o Iesu. Ia, mo i latou uma lava ua mafai ona faafofoga foi ma maimoa mai le tatou polokalame i lenei afiafi. The Infallible Word of God. O le tou auauna foi nei, ia, Pastor Lucky Laufale Fuilala, ia, ma le tatou polokalame e pei ona masani ai. Faatalofa atu ai lenei afiafi i le Suafa Manumalo o Iesu Keriso. Faafetai foi ona o lenei avanoa taua, ia mafai foi ona maua lenei afiafi e faasoa atu ai, ia, ma talatalanoa foi i le upu a le Atua, le lelei o le Atua. Amene. Ae le i amataina le polokalame i lenei afiafi, ia, e ao lava ona amataina i se tatalo ma laulia le Agaga Paia o le Atua. Afio mai lenei afiafi, ia, o ia e mamalu ai, o ia foi e tonu ai lenei polokalame i lenei afiafi. Leai lava se atoatoa, leai foi se atamai o ia te au, ia, ae faamoemoe lava i le Agaga Paia o le Atua. Amene. Tala foi lou loto i lenei afiafi, tatou o faatasi ma au i le tatalo i lenei afiafi. Tama lenei afiafi, sauni lou atalii i le polokalame. O loa na e silafia le Atua lenei polokalame. Ia tuuina atu i lau afio ua e leai lava se mea e mafaia e lou atalii. Faatauvaa le Atua, ou te le iloa foi se mea, ae ou te faatuatua ma talitonu, auina mai le mana o lou Agaga Paia na tautulaina le polokalame i lenei afiafi. Amata e oe, faaiu e lau afio. Tatalo foi le Atua, faamanuia atu, pai atu ou aao, i latou uma lava e mafai ona faalogologo, faafofoga i le polokalame i lenei afiafi. Valaau le Atua ia galue atu lou mana, pai o latou loto, faamalamalama foi lou finagalo le Atua o le a matou talanoa faasoa i lenei afiafi. Natia le faatauvaa, natia foi le vaivai le Atua ia aliali le mamalu o lau afio. Faamanuia i le polokalame i le amataina, faamanuia lau afio i le faalogologo aemaise o le matamata faafofoga lou atunuu aemaise o i latou uma o mafai ona faalogologo i lenei polokalame. Foi lava ia te oe le viiga e tumau le faatauvaa ona o oe Iesu. Amene. Amene. Haleluia. Ia viia le Atua i lenei afiafi. Tonu o lea o le a amata le tatou polokalame i lenei afiafi, ae le i amataina le talatalanoaga po o le faasoa i le upu a le Atua. Ia e faamalulu atu ona e talitonu ia sa misi le tatou polokalame i nisi o vaiaso ua tuanai, ia ona o le fai lava si tuatuagia aemaise foi o ni polokalame sa faapena ona faatinoina ma auai atu i ai. O le tulaga lea na le faataunuuina ai le tatou polokalame i le lua vaiaso talu ai. O lenei afiafi faafetai i le Atua mo le avanoa faaauro taua, ia ua mafai ai ona toe faia le tatou polokalame i lenei afiafi. Amene. O le tatalo ma le loto faamaualalo ina ia faapena ona share atu le tatou polokalame, ia love, like, share le tatou polokalame faamolemole lava, aiga ma uo, ina ia mafai ona tatou taufai tofusia faatasi i faamanuiaga aemaise o le upu a le Atua ia mo i tatou i lenei afiafi. Amene. O le talanoa foi ia te outou o le upu a le Atua, e le o se manatu po o se lagona mai ia te au se mea o lo o ou iloa, ae ona o le upu a le Atua, the word of God is infallible. Amene. O le upu lea e aoao e aoai, e faatonu foi i tatou uma lava ma faapotoina i tatou, tapenaina i tatou mo galuega lelei uma a le Atua. Amene. Nei la afiafi o le tatou polokalame i lenei afiafi, ou te fia talanoa i lenei afiafi i ofu faaleagaga po o laei faaleagaga ua tapenaina po o lea e faailoa e le upu a le Atua e tatau ona laei ai pe tatau ona i ai ofuina e so o se tagata faatuatua, all the believers. Amene. The spiritual glove o le ua tapenaina or prepared by God. Amene. Ina ia laei ai so o se tagata pe tatau ona ofu ai so o se tagata kerisiano. Praise the Lord. E uiga pe tusa ai ma le finagalo o le Atua. O laei ia po o ofu ia lea e talanoa ai le upu a le Atua, e le o ni laei faaletino, pe le o ni ofu po o laei o lo o manao i ai e ofu e tatou, leai o ofu po o laei faaleagaga o lo o talanoa ai le upu a le Atua po o faailoa e le Atua i lana upu e tatau ona i ai i so o se tagata kerisiano. Amene. For the believers. Praise the Lord. Lona uiga, e foliga mai a faapea e le ofuina i tatou pe afai e le o ia te i tatou ofu ia faaleagaga le tapena le talanoa i ai le upu a le Atua. Lona uiga, e foliga mai e le o tatou o ni tagata faatuatua. Amene. A o ofu nei e mo tagata faatuatua, i latou ua taua o Kerisiano, o i latou ua taua o atalii ma fafine o le Atua. Lea ou te fia faasoa ai i lenei afiafi. Amene. Talitonu foi, o le a matua avea ma faamanuiaga, faamanuia lou loto i lenei afiafi, ina ia malamalama ai tatou, e manino i lou finagalo ma lou loto, e tusa ai ma le upu a le Atua, aemaise o mea ua faailoa e le Atua mo tatou e ala i lana upu. Amene. O le e i ai ia ofu o lea ia te i tatou, a ou talanoa i lavalava po o ofu ia ou te le o talanoa i ofu faaletino. Amene. O lo o talanoa faaleagaga, o le upu a le Atua e talanoa faaleagaga. Praise the Lord. O le e tele, e i ai ofu faaletino, po o ofu o lo o ia te i tatou, po o le i ai le lalolagi i le taimi nei. Amene. O le a ou le talanoa la i ai. Praise the Lord. A o lea o le a ou talanoa i lenei afiafi i ofu lea ua tapenaina e le Atua, po o lea ua faailoa e le upu a le Atua, e tatau ona laei ai i tatou. Amene. Talitonu foi e i ai nisi o lea ua i ai, i ai tatou o la ua ofu i ofu. E i ai foi nisi, talitonu o le aoga le polokalame i lenei afiafi, ia e faapena ona fesoasoani ia te oe ma lau savaliga, aemaise o lau auaunaga i le Atua. E uma lenei polokalame, ia ua i ai se faamanuiaga tele mo oe i lenei afiafi. Amene. A talanoa i ofu faaletino, le manao le Atua e aveese. E i ai ofu le talanoa le upu a le Atua ua tatau ona fai mai e tatau ona to ese mai ia te i tatou. Amene. A talanoa i ofu ia le manao le Atua le i le lalolagi po o le ofu ai le tele o i tatou. Amene. O lo o manao le Atua po o le upu a le Atua e tatau ona to ese mai ia te i tatou, aisea? Fai mai o ofu na ua leaga. Pei ona talanoa le Efeso e 4 lona fuaiupu e 22 faasolo 24 fai mai ia, mai ia toese outou le ofu tuai po o le tagata tuai fai mai ua leaga. Amene. Mai ia toese pe tatala ese. Take off or take away ia le tagata tuai fai mai o le tagata na ua leaga. A ia oofu i tatou i le tagata fou po o le ofu fou ua faia e foliga i le Atua. Amene. E tele la ia mea o lo o manao le Atua e aveese mai ia te i tatou, po o ofu ua manao le Atua e tatala ese mai ia te i tatou. Praise the Lord. Ae talitonu ona o le tatou taimi, o mea uma, mea uma e leaga, o mea uma e le lelei, o le agasala ma le amio leaga. Amene. O mea uma na e manao le Atua e toese pe aveese mai ia te i tatou. Praise the Lord. E le tau faailoa la ia te i tatou ia ofu ia le manao le Atua po o le tagata tuai, ofu tuai, fai mai o ofu palapala, o ofu ua leaga, o ofu ua masaesae, o ofu ua manogi leaga, se i tulou. Amene. O ofu na ua manao le Atua e aveese pe kakala ese, toese mai le tagata po o lona atalii ma lona fafine. A ua i ai ofu faaleagaga ua tapenaina e le Atua e tatau ona laei ai tatou. Amene. Ua tatau ona laei ai lona atalii ma lona afafine. Praise the Lord. Lea la lau talanoa i lenei afiafi e uiga i ofu ia faaleagaga ua tapenaina e le Atua mo i tatou i lenei afiafi. Praise the Lord. O le ofu muamua, ou te fia talanoa ai po o le o lo o manao le Atua e laei ai le Kerisiano, le tagata faatuatua o Iesu Keriso. Amene. O le ofu muamua, well, the first one is Jesus Christ. Amene. I le tusi lea Roma lona fuaiupu e 13, Roma 13 o lona fuaiupu e 14, faapea fai mai, a ia outou o ofu i le Alii o Iesu Keriso, a ua foi le sauniuni mo le tino e oo ai ona tuuinanau. Amene. I le fuaiupu 13, fai mai, ia outou savavali ma le matagofie e tusa i le ao, aua le poula ma le auaunaga, aua le faitaaga ma le mataitu, aua le femisa'i ma le mataua. 14, a ia outou o ofu i le Alii o Iesu Keriso, a ua fo'i le sauniuni mo le tino e oo ai ona tuuinanau. Amene. O le mea muamua, tusa ai ma le upu a le Atua, fai mai ia le i le tala a le aposetolo o Paulo, fai mai e tatau ona savavali i tatou e tusa ma le ao. Amene. Mai e tatau ona savavali e tusa ma le ao. Amene. Fai mai ia aveese ai i tatou, fai mai ia toese, fai mai aveese ia le poula ma le onaga. Mai aveese le poula ma le onaga. O le poula lona uiga ia o ituaiga siva foi ia le masani ai tatou. Fai mai e tatau ona aveese, fai mai e tatau ona savavali i tatou e tusa ma le, e tusa ma le ao. Amene. E le o toe po i tatou, o lea ua i ai tatou i le ao. Praise the Lord. Ae le i maliu Iesu Keriso sa i ai tatou i le pogisa. Sa oti i tatou i le agasala. Peitai ane, lea ua afio mai Iesu Keriso ma tapenaina le faaolataga. Ua afio mai o ia o le malamalama. Amene. Le talanoa i le fai Evangelio Ioane, a mataupu muamua fai mai mai ua afio mai Iesu Keriso o ia o le malamalama moni. Amene. Sa fesili tagata ia Ioane ina ua tala'i e Ioane le afio mai o Iesu Keriso. Ua tala'i e Ioane faalaulelei le ala, ua afio mai, fai mai ia le tala a Ioane, na i ai le fuaiupu na 9, 8 ma le 9, mataupu muamua, fai mai Ioane, e le o a'u o le malamalama, a o Iesu Keriso. Amene, o ia lea o le malamalama moni, lea e faatali. Amene. Ina ua afio mai la Iesu Keriso, o ia o le malamalama, ua faamalamalamaina ai tatou. O le maliu o Iesu Keriso, ua le o toe i ai tatou i le pogisa, aisea? Lea ua afio mai o ia o le malamalama ma faamalamalamaina le lalolagi. Haleluia. Fai mai la ia o le aposetolo o Paulo, mai e tatau la ona savavali i tatou e tusa ma le ao, tusa ma le malamalama. Aveese le poula, mai aveese le onaga, amene, mai aveese le le a foi nei faitaaga ma le mataitu, o mea leaga uma, fai mai e tatau ona toese. Aisea? Auā o lea ua i ai tatou i le malamalama. Fai mai aveese le agasala ma le amio leaga, aveese mea ia, a ia oofu i tatou ia iā Iesu Keriso. Amene. Praise the Lord. Pei ona ou faailoa e tele o ofu, e tele mea lea ia te i tatou, o le manao o le Atua e tatau ona tatala ese, e tatau ona toese mai ia te i tatou, e tatau ona aveese mai ia te oe, a ia faamolu pe put on Jesus Christ. Praise the Lord. Mai e tatau ona aveese ia mea leaga uma lea ua iloa e tatou e le tau faailoa. Amene. O mea leaga uma ma le agasala e le e tetee ai le Atua, e le manao ai le Atua. Praise the Lord. Ae fai mai a, a ia savavali i tatou e tusa ma le ma le malamalama. Faapefea? E ala lea i le fai mai faamolu, put on Jesus Christ. O le fesili i lenei afiafi, o Iesu Keriso se ofu. Amene. Lea fai mai le upu a le Atua e faamolu, put on Christ, put on Jesus Christ. Mai ia faamolu pe, pe faaofu i tatou iā Iesu Keriso. O le fesili, o Iesu Keriso o se ofu po o se tagata? Amene. Haleluia. O Iesu Keriso o ia o le alo o le Atua. O Iesu Keriso o ia lea o le persona o le Atua, o le Atua o le alo. Amene. E tutusa ma le Atua, o ia o le Atua. Ae fai mai le aposetolo o Paulo, ia oofu outou iā Iesu, iā Iesu Keriso. Amene. A o Iesu e le o se ofu. Praise the Lord. O ia o le Atua. O le a lona uiga? Lona uiga, o le mea lea e finagalo ai le Atua, e tatau ona tatou savavali, e tatau ona tatou oofu pe faia e i tatou mea na faia pe na afio mai Iesu Keriso ma fai. Haleluia. Lona uiga e tatau ona tuu i tatou i totonu o le characters, i totonu o le, o le amio e tusa ma mea uma na faia e le Atua. Fai mai ia, e tatau ona oofu outou ia, ia Iesu Keriso. Amene. So we need to put ourselves into the views of Jesus Christ. Hallelujah. E ai Iesu Keriso, fai mai na afio mai o ia o le, o le faaola, na afio mai o ia o le auauna, na afio mai o le pologa, na afio mai ma tapenaina le faaolataga, mai na anaana na usitai, fai mai o lona alofa e le mavae, e le uma. Praise the Lord. O le alofa o le Atua Iesu Keriso na maliu ai luga o le sataua. O lona alofa e le i mavae mo i tatou. Fai mai la ia, ia oofu i tatou iā Iesu Keriso. O le a lona uiga? Lona uiga e tatau ona avea o ia, e tatau ona tatou faataitai i mea na faia e Iesu Keriso. The views of Jesus Christ. Amene. Mai ia aveese ai tatou mea leaga. Toese le agasala, toese le amio leaga. Toese le faitaaga ma le faamataitu. Amene. O mea uma e leaga. Mai e tatau ona toese ma le tagata. Aisea? Leaga foi o lea ua i ai tatou i le malamalama. O lea ua ao tatou e le o toe po. Ua afio mai Iesu Keriso ma maliu i luga o le satauro. Na afio mai o ia ma tapenaina le faaolataga mo i tatou. Haleluia. Fai mai laia, o le mea lea e tatau ai ona toese i tatou le ofu tuai po o le tagata tuai ua leaga, pisipisia, ua eleelea, amene, ua masaesae. Haleluia. Ua matua leaga, ua manogi leaga. A ia, mai e put on Jesus Christ. Haleluia. Mai ia oofu i tatou ia Iesu Keriso. Amene. O ia o le alofa, o ia e faamaoni. Amene. Mai o ia e onosai. Praise the Lord. E le gaoia, e faamaoni, e tumau lona alofa, e tumau lona faamaoni. Mai ia oofu ai i tatou ia Iesu Keriso. Amene. O le ofu tuai, o le ofu o leaga ma manogi leaga ua tatau ona toese mai ia te i tatou. Haleluia. Tonu ona e te silafia o lea ou te iloa. Amene. Haleluia. O lea ou te malamalama o ngā foi te silafia. Praise the Lord. So o se mea leaga e le finagalo i ai le Atua. So o se mea leaga e le manao i le Atua. So o se agasala ma so o se amio leaga e tetee ai Iesu Keriso. Amene. A manino le upu a le Atua fai mai e tatou savavali i le malamalama. Amene. Mai aveese le amio leaga, aveese le agasala. Aveese le faitaaga, aveese le mulimua, aveese le pepelo, aveese. Amene. Praise the Lord. Mai a ia oofu i tatou ia Iesu Keriso. Amene. Ofu ai tatou. Haleluia. O le mea lona lua, o le ofu lona lua ou te fia talanoa i lenei afiafi. Fai mai o le, i le fuaiupu 12, mai ua leva le po, ua lata mai le ao, mai o lea ia tatou faatea ese ai galuega o le pogisa, a ia tatou oofu i ofutau o le malamalama. The armor of light. Put on the armor of light. Amene. Muamua, mai ia oofu ia Iesu Keriso. O le mea lona lua, mai ia ofu le ofutau o le malamalama. Amene. Fai mai ia le tala a le aposetolo Paulo, fuaiupu 12, fai mai ua leva le po. Amene. Mai ua leva le po. Mai o lea ua lata mai le ao. Amene. Mai i nā tula ia fai mai ia toese ofu o le, mai ia aveese galuega o le po, a ia faamolu le ofutau o le malamalama. Haleluia. Praise the Lord. Ese le manaia o le mea lea. Fia faailoa i lenei afiafi. Fai mai ia le tala a le aposetolo le upu a le Atua, fai mai ua leva le po. Amene. Lona uiga, o lea ua oo i le taimi e oso ai le la, ua sau le malamalama. Praise the Lord. Lea ua tea atu le pogisa, o lea ua oo mai le malamalama, lea ua tafa ata ua susulu le la. Amene. Fai mai laia, ia toese ofu o le pogisa, a ia faamolu ai tatou le ofutau o le malamalama. Haleluia. Praise the Lord. A foi se faataitaiga o le mea lenei. Amene. O le e ese a ofu o le po. Amene. E ese foi ofu o le ao. Fai mai le tala a le aposetolo o Paulo, o lea ua uma le po. Amene. O lea ua oso mai le la. Fai mai laia, ua tatau ona tatala ese le ofu o le po. Amene. A ia faamolu pe faaofu i tatou i ofutau o le malamalama, or the armor of light. Praise the Lord. Te iloa outou tatou i Samoa. Amene. Ou te le i faalogo muamua, amene, o i ai Samoa, i ai ni mea taua o ni ofu moe, amene, po o ofu pou. Aleluia. Tatou Samoa e, o le ofu lava e fai popo ai, amene, e fai saka ai, moe ai, kafao ai, amene. E leai ni mea faapena, a mea e fai mai e i ai ofu moe, ia, e ese foi ofu o le ao. Praise the Lord. Tatou omai la lenei atunuu. Ia o inei aemaise atunuu o papalagi. Aleluia. E i ai lava mea igoa o ofu moe, amene. Ma lona faamalu, ia sau loa faamolu ofu moe, moe loa, amene. A malama loa le taeao, ia ona faatala foi laia pe toese ofu ofu moe. Ia ae fai ofu foi e alu e faigaluega pe alu e fai le faatau, ia ma nofo ai foi i le fale. Amene. E matuā le matagofie, e, o se mea sili ona le manaia, ia pe a faapea la e le tagata i le ofu moe, ia ae alu ai fai le shopping pe alu tafa ai pe alu fai faigaluega ai. Aisea? E le appropriate. Aisea? Auā foi, ua matuā malamalama uma lava tagata o le ofu la e moe ai. Amene. O le ofu la o le pogisa. Hallelujah. E le mafai la ona tupu se mea faapena. Amene. Fai mai ia le tala a le Afioga Paia a le Atua, mai o lea ua uma le po. Amene. O lea ua oo i le ao. Fai mai laia, tatala ese te pe kakala mai ave ese galuega o le po, ave ese ofu o le po. Amene. A ia faaofu le ofu o le ofu tau o le malamalama. Amene. Praise the Lord. E ese le manaia o le upu a le Atua. O ofu, a talanoa i le pogisa, o lo o talanoa i le taimi o le agasala a o i ai tatou, pologa i tatou i le agasala, ma oti i tatou i le agasala. E le i afio mai le malamalama, manatua lena valoia. Mai Ioane o lo o afio mai le malamalama o Iesu Keriso ia o le malamalama. Amene. A o i ai la tatou i le agasala, a o i ai le pogisa, a o faapena ona pule le agasala, o i ai tatou i le, o i ai tatou i le pogisa. Amene. Sa fai ai le amioleaga ma le faitaaga, sa pule le agasala ia te tatou. Peitai ane, fai mai le tala a le aposetolo o Paulo, o lea ua oo mai le malamalama. Amene. O lea ua susulu, ua tafa mai ata, ua oso le la. Amene. Fai mai laia, kakala ese le ofu moe, amene, ae fai lea, ae faamolu le ofu o le malamalama. Praise the Lord. Ave ese le a foi nei, ia ave ese galuega a le pōuliuli. Ave ese galuega a le pogisa. Amene. O a galuega a le pōuliuli? Amene. O le agasala ma le amioleaga, o le faitaaga. Amene. Praise the Lord. O galuega ia a le pogisa. A talanoa i le pogisa, le pōuliuli, o lo o talanoa i le alii o le lalolagi ma ana galuega. Amene. A o fano i tatou ua paʻū le tagata i le agasala. Amene. Ua kavaina, ua i ai tatou i le pōuliuli. Mea na na ala ai ona pule le agasala ia te tatou. Mea lena ala ai ona control tatou e le Tulafono. Le agasala ona o le a? Ona ua alu ese le malamalama o le Atua sa i totonu o le tagata. Amene. Le agaga. Praise the Lord. Peitai ane lea ua fai mai Iesu, lea ua fai mai le upu a le Atua. Amene. Mai ua leva le po, ua sau le ao. Mai aveese galuega o le pogisa, a ia oofu i tatou i ofutau o le malamalama. Amene. Praise the Lord. Pei ona ou fai atu le faatusa. Hallelujah. Praise the Lord. E matua le matagofie, e matua le e kali e. Amene. E manamana e isi o tatou ala i taeao, e alo ma le pajama foi le po o le ofu moe. E fai ai le shopping pe feluai le o se mea sili ona le e kali e tagata. E matua le manaia se vaai. Aisea? Aua foi e ese aga ofu o le po, ese ofu o le ao. E faapena uma tatou i le Atua. Amene. Lea ua i ai le malamalama, lea ua sulu le malamalama o le Atua. A faapea la o lea e ofu ai tatou i le ofu o le po, lona uiga, e le o ia te i tatou le malamalama o le Atua. Amene. A faapea o lea e ofu ai tatou i le tagata tuai, a faapea o lea e i ai a tatou i le po, pōuliuli, lona uiga, e le o susulu le malamalama o le Atua ia te i tatou. Amene. Lona uiga e le o i ai tatou i le malamalama. Praise the Lord. Ae fai mai le aposetolo, fai mai le upu a le Atua. Amene. Ua kea le ao, ua kea le po. Amene. Ua leva le po, ua uma. Lea ua oo i tatou i le malamalama. Lea ua susulu le malamalama o le Atua. Amene. Fai mai a, tago aku. Praise the Lord. Faamolu o futau o le malamalama. Amene. Faamolu o futau o le malamalama. Praise the Lord. Hallelujah. O le mea lona tolu, a fia talanoa i lenei afiafi. Praise the Lord. O le ofu tolu te manao te talanoa i lenei afiafi. O le tagata fou, o le ofu fou. Amene. Hallelujah. Pe ona talanoa ai le tusi lea Efeso lona mataupu e 4. A o lona fuaiupu e 22. Efeso lona mataupu e 4. A o lona fuaiupu e 22. A lea lau faitauina. Ia agai i le 24. Fai mai, ina ia outou, mai, ina ia outou toese le tagata tuai o loo ua leaga, e tusa ma le amioga agamua, anamua, e tusa ma tuinanau e faasese ai. Amene. 23, a ia toe fuata'i, fuataʻina manao outou loto. 24, ma ia oofu outou i le tagata fou, ua faia e foliga i le Atua, i le amiotonu ma le amio lelei e faamaoni. Amene. Fa mai ia toese pe aveese i tatou le tagata tuai po o le ofu tuai ua leaga, ua pisipisia, ua palapala, ua manogi le anu. Amene. Ona o le a? Ona o le agasala. Ae fa mai ia, fa mai a ia ma koe fuakaiga, fa mai toese le tagata. Excuse me. Mai tatala ese pe kuu ese toese le tagata tuai. Amene. Po o le ofu tuai, o le ofu lea ua leaga. Amene. Ona o le agasala. Mai la ia, a ia, mai ia toe fuataina o tatou loto. Praise the Lord. Mai ia toe fuataina o tatou loto. Amene. Ma ia oofu i tatou i le tagata fou ua faia e foliga i le Atua. Amene. O le mea muamua, pei ona talanoa muamua, lea ua i ai le malamalama i tatou, lea ua i ai tatou i le alofa tunoa, ua uma ona maliu Iesu Keriso. Amene. O tatou agasala ma o tatou amioleaga, o mea uma na fano ai tatou, ua uma ona faamamaina, ua uma ona ave Iesu Keriso i luga o le satauro, pei ona ou talanoa i le tatou mataupu lea ua taunuu. Mea ua uma ona faataunuuina Iesu. Ua uma ona maliu Iesu mo i tatou. Amene. Mea lea fa mai ai, e tatau ona toese le tagata na ua leaga, aveese le ofu tuai ua leaga. Amene. A ia faaofu i tatou i le tagata fou, lea ua uma ona tapenaina Iesu Keriso, ua uma ona faafouina Iesu i luga o le satauro, e ala i lona maliu. Mai aveese le tagata tuai po o le ofu tuai ua leaga. Amene. A ia oofu i tatou i le ofu fou ua faia e foliga i le Atua. Foliga e faapefea? Fai mai i le amio lelei ma le amiotonu e faamaoni. Amene. Mai i le amiotonu ma le amio lelei e faamaoni. Fai mai ia ofu i le ofu ua faia, o le ofu fou, the new man. Praise the Lord. Who created according to the likeness, the image of God. Mai ia aveese le tagata tuai, toese le ofu tuai. Amene. Le ofu lea ua manogi leaga ma uu ma leaga. Praise the Lord. Le tagata tuai, mai e tau ona toese. Amene. A ia oofu i tatou i le tagata fou. The new man, the new creature. Amene. A new person. Fa mai e kakau ona faaofu i tatou. O le tagata la, o le tagata fou lea talanoa ai, fa mai o le tagata ua faia e foliga. O le tagata e fai, o le tagata fa mai ua faia Po o le ofu e foliga i le Atua, i le mai i le amio lelei, ma le amio tonu ma le amio lelei e faamaoni. Amene. Praise the Lord. E lua mea. Mai o le ofu e foliga i le Atua, i le the righteousness and the holiness. Praise the Lord. O le a le ofu lea manao le Atua, pe le talanoa le upu o le Atua e tau ona ofu ai so o se tagata faatuatua. Ofu ai le tagata kerisiano. Fai mai o le ofu e foliga i le Atua po o le na faia i tatou. Faapefea, fai mai lea, le amiotonu ma le amio lelei e faamaoni. Fai mai le Tusi Paia Papalagi fai mai, righteousness and the true holiness. Amene. O le nature o le Atua. Praise the Lord. Mai e oofu i le tagata ua faia e pei o le Atua e faatusa fai mai e fai mai e oofu i le tagata fou ua faia e tusa ma le Atua. Amene. We created according to the likeness, the image of God. Amene. O foliga o le Atua na fai ai tatou. Peitai ane ua, ina ua agasala i tatou ua keke'a ma le Atua. Amene. Ua leaga i tatou ona o le agasala. Fai mai laia, lea ua uma ona maliu Iesu, lea ua afio mai le malamalama o ia o Iesu Keriso, aveese loa le tagata tuai. Amene. Toese le ofu lea na agasala, toese le ofu lea na leaga, toese le ofu lea na faalogotā. Amene. Aveese le ita, aveese le a foi nei, le tusilima. Amene. Praise the Lord. Aveese le faitaaga. Amene. Mai toese ua leaga le ofu lena. Amene. Mai aveese le tagata tuai na ua leaga. A ia oofu i tatou i le tagata ua faia e foliga i le Atua, foliga faapefea fai mai la, le amiotonu ma le paia. Hallelujah. Righteousness and true holiness. Lona uiga, o foliga ia e tatau ona foliga ai le ofu lea e manao le Atua. O foliga ia e tatau ona foliga ai le tagata lea e manao le Atua, le tagata fou lea e manao ai le Atua. Praise the Lord. Mai e tatau ona foliga ia te ia, i le e amiotonu toe, e mamā. Amene. E paia. Praise the Lord. O le finagalo o le Atua, ia amiotonu lona atalii ma lona afafine. O le finagalo o le Atua ia oofu i tatou i le ofu lea e faia e foliga ia te ia i le amiotonu ma le amio ma le paia. Amene. Haleluia. Lona uiga, a faapea e le mamā tatou, e le faapaiaina tatou, e le amiotonu i tatou, lona uiga, o lo o ofu ai tatou i le ofu tuai. Amene. O lo o ofu ai tatou i le tagata tuai. Praise the Lord. Fai mai ia faamolu le ofu fou, le tagata fou, ua faia e foliga i le Atua, i le amiotonu ma le amio lelei e faamaoni. Haleluia. O le ofu lea le manao le Atua e tau ona ofu i tatou. Haleluia. O le ofu lea le manao le upu a le Atua e tatau ona ofu ai lona atalii ma lona afafine. E tatau ona ofu ai le tagata ua taua le tagata faatuatua. Afai o oe o se tagata faatuatua, afai o tatou o tagata faatuatua, amene. Fai mai ia, taulaga aveese le ofu tuai. Praise the Lord. Toese le tagata tuai ua leaga. A ia faaofuina i tatou i le tagata fou, mai o le tagata lea ua faia e foliga i le Atua. I le amiotonu, aemaise le amio mamā, le amio lelei e faamaoni. Amene. Fai mai le tala le a Paulo i le tusiga 2 Korinito lona mataupu e 5 fuaiupu 17. Fai mai o so o se tagata o ia Keriso. Amene. Mai o se ua ia Keriso, o ia lea o le tagata, mai o ia lea o le tagata fou. Amene. Mai ua mavae mea tuai, a ua faafouina mea uma lava. Te lea ua tau tala le poto o Solomona, fai mai a Solomona, mai e leai se mea fou i lalo o le la. Amene. E leai se mea fou i lalo o le la. Aisea? Aua foi po o le a le mea fou, e le tumau ai se fou. Amene. Faatau nei le taavale manaia nei. Praise the Lord. Ia o taeao ua kuku ai. Amene. O taeao ua maosiosia. E oo atu i le isi tausaga ua, ia ua matua faaletonu. Amene. Po o le a foi le manaia o lou fale tioata, po o le a le manaia o le mea la e te afio ai. Amene. Le fea. Praise the Lord. E le tumau ai sona fou, e le tumau ai sona matagofie. Amene. Fai mai ia, e leai se mea fou i lalo o le la. Ae fai mai le tala a le aposetolo o Paulo. Amene. E i ai le mea fou. Amene. Mai e i ai le mea fou. Mai o se ua iā Keriso. O se ua iā Keriso fai mai o ia lea o le tagata fou. Fou faapefea fai mai ua, ua mavae mea tuai a ua faafouina mea uma. E le mafai ona avea ma tagata fou pe a faapea e le mavae le tagata tuai. E le mafai ona taua i tatou o tagata fou, amene, atoatoa pe afai e le mavae pe aveese, aveese, tuuese le tagata tuai. Amene. Mai o se ua iā Keriso, o ia lea o le tagata fou. Ke iloa outou o Iesu Keriso, o le a le uiga o le igoa o Christ? Amene. Po o le Mesia, o le ua faauuina, the anointed one. Amene. Fai mai o se ua iā Keriso, o ia o le tagata fou. Amene. O le faauuga, e gausia le amo o le pologa. O le faauuga, na te faaleaogaina le tagata tuai. Amene. O le mana lea o Iesu Keriso, na ke aveeseina o tatou tagata tuai, na te faaleaogaina o tatou vaivaiga, na te faaleaogaina mea na tatou fano ai ma tatou toilalo ai. Praise the Lord. Ae avea i tatou ma tagata fou. Mai o se ua iā Keriso le ata o le faauuga. Amene. Mai o se e iā Keriso fai mai o ia o le tagata fou. Ua mavae mea tuai, mai ua faafouina mea uma lava. Amene. So o se tagata la iā Keriso ae le o faafou, o la e ola i le olaga tuai, e le o ia o se tagata fou, ma e le o iā Iesu foi. Amene. Praise the Lord. Leaga e tau ona prove, o le upu a le Atua e faamaoni. The word of God is infallible. The word of God is the word of truth. Fai mai le upu a le Atua, o se e iā Keriso, o ia o le tagata fou, faapefea, fai mai ua mavae mea tuai, ua mavae mea, mea leaga uma, mai ua faafouina mea uma. Amene. Lona uiga ua fou a e oo a i foliga ua fou. Haleluia. E fou a le tumuai e oo i le alofi o vai. Amene. Fou le tautala, ua fou le savali. Amene. Ua fou le a foi nei, le talanoa, mea uma ua fou. Fou le mafaufau. Amene. Praise the Lord. Amene. Se faamaoni o le upu a le Atua. O se ua iā Keriso, o ia o le tagata fou, mai ua mavae mea tuai, a ua faafouina mea uma. A faapea la le o faataiga au fai atu nei o au o le tagata fou, a o lea ou te amio i le amio tuai. Amene. E le o au o se tagata fou. Amene. Praise the Lord. A o tautino au o le tagata fou, o le tagata ua suia. Amene. A o la e iloa e tagata o lau amio lea na fai i aso ia. Amene. Ae le iloa Iesu e oo mai le taimi nei. E le i suia lau tautala, e le i suia le ita, e le i suia. Amene. Lona uiga, leai e le o se tagata fou. Haleluia. Ae fai mai le aposetolo i le ekalesia le Efeso, fai mai, e tatau ona aveese le tagata tuai ua leaga, a ia faaofuina i tatou i le tagata fou ua faia e foliga i le Atua. I le a? Mai i le amio lelei. Amene. Ma le faamaoni. Praise the Lord. So o se tagata ua fou, lona uiga, o ua fou mea uma. Amene. Ua fou mea uma lava. Praise the Lord. E oo ai le amio, e oo ai le, amene, tautala o le savali, o le va ma le toalua, amene, va ma le fanau, Haleluia, fai na fai ma maitaita, ia fai ma feeseesea'i ma le toalua, aemaise o le fanau, soona taufai tamaiti. Amene. Afai loa ua ofu i tatou ia Keriso, afai ua ofu i tatou i le tagata fou lea, afai ua ia te i tatou Keriso, lona uiga, o le a tulai mai le aiga, le mafutaga i le tamā ma le tinā, o se mafutaga e sili ona mafana. Amene. O se mafutaga e sili ona manaia, sili ona lelei. Aemaise foi o le a tulai mai se aiga sili ona fealofani, matua ma fanau. Amene. O le a tulai mai foi ni fanau sili ona usitai ma ava i o latou matua. Aemaise o ni matua e sili ona alolofa i o latou fanau. Praise the Lord. O le a sili foi ona mafana le mafutaga i le va o le uso ma le tuafafine, le uso ma le uso, aemaise o le tuafafine ma le tuafafine. Pe afai ua ia te i tatou Keriso. Amene. Pe afai ua ia te i tatou Iesu. Pe afai ua ofu i tatou i le tagata fou. Amene. O le tagata fou, fai mai o le tagata ua foliga i le Atua, i le amio lelei, le amio tonu faamaoni. Haleluia. So ofu ia tau ona ofu ai tatou. Amene. Pei ona failoa le tele ia o mea le manao le Atua e aveese. Tele ia o ofu lea ia kākou ua leva na manao le Atua e toese ia. Amene. Leva na manao le Atua e aveese ia mai ia te i tatou. Ae peitai ane. Amene. O loo kākou ofu ai ia. Amene. O loo tatou laeiina pea. Haleluia. A o se faamalosi lea mo i tatou aemaise o le upu a le Atua. Mo i latou uma ua mafai ona faalogologo faafofoga foi i lenei afiafi. Amene. E tatau ona toese i le tagata tuai. Toese e ofu tuai ua le o toe lelei. Amene. Toese le ika. Praise the Lord. Aveese lea ofu lea matuai tuu i lalo i le tele o tagata. O le ita. Amene. O le ofu lena ua leva ona tatau ona aveese. Haleluia. Toese mai ai tatou o le ita. O isi ofu o le mautusilima. Amene. Haleluia. O le muimui ma le faitala. O ofu ia e le lelei. Amene. O ofu ia lea, o ofu o tagata tuai. O ofu tuai. Amene. O ofu ia ua matuā manogi leaga ma uu. Amene. Ua masaesae ma palapala. Amene. E tatau ona aveese mai ia te i tatou. A ia ofu i tatou muamua o ofu iā Iesu Keriso. Put on Jesus Christ. Lua, put on the armor of the light. Armor of light, po o ofu tau o le malamalama. Amene. Aemaise ia o ofu i tatou, praise the Lord, i le tagata fou ua faia e foliga i le Atua. Amene. Ofu ia i le tagata fou. Na mea lona fa, praise the Lord, ou te fia talanoa i lenei afiafi. Mai ia le Efeso lona mataupu e 6, a o lona fuaiupu e 10 faasolo ifo ai, fai mai ia o ofu i tatou i ofu tau atoatoa, the full armor of Christ. Amene. Po o o ofu tau atoatoa, fai mai e kakau ona o ofu ai le au faatuatua, the believers, le au kerisiano, fai mai ia o ofu i ofu tau atoatoa. Amene. Haleluia. O ofu tau atoatoa, e le o ni ofu foi e afaafa. Amene. E le ofu le isi vaega, e le ofu le isi vaega, fai mai ia, mai o ofu tau atoatoa mai le Atua. Amene. Aisea e taua ai, tou te iloa o le mataupu lea, o lo o talanoa i le mea o le spiritual warfare, warfare. O le mataupu nei po o le o ofu lea le talanoa i le mataupu nei, e tele tagata foi e pei e le talitonu ai, ma e fesiligia le mataupu nei. Amene. Aisea? Auā foi, o le taua lea e talanoa ai, fai mai o le taua e faaleagaga, o le mea lea e tatau ai ona oofu i ofutau atoatoa mai le Atua, ina ia mafai ona tatou tetee atu i galuega a le tiapolo. Amene. Ua masani tatou i le taua foi lea a Malo. Amene. Talitonu i tatou i taua na vatau atunuu. Amene. Masani foi tatou i le taua a aiga. Foi taua sii lea tau a lea aiga i lea aiga, o lea nuu i lea nuu. Ia po o le uso foi i le uso, o le tuafafine i le tuafafine. Amene. Masani ai tatou, ua talanoa la i le taua faaleagaga, po o le spiritual warfare. O i la e pei foi lele fesiligia tele tagata, e latou te le talitonu ma o lo o fesiligia le moni o lenei taua. Amene. Ae fai mai le aposetolo o Paulo i le tusi lea a Efeso, fai mai a, mai e tatau ona oofu tagata uma lava, e tatau ona oofu i ofu tau atoatoa, or the full armor of God. Amene. O le fesili e faapefea ona tatou iloa le faamaoni o le taua lenei? Faapefea ona tatou iloa e moni le taua faaleagaga? Leaga o le taua lea e le o se taua faaletino, o le taua faaleagaga. Mea muamua i le fuaiupu e 10, mai ia le, ia le tala, mai o le toe upu lenei, mai ia le tala a le aposetolo Paulo, o le toe upu lenei, fai mai ia tou, mai ia outou loto tetele i le Alii ma le malosi o lona mana. Aisea lea ona loto tetele, aisea o loo faailoa ai e le upu a le Atua, e tatau ona kekeleo Atua, a o la e nofonofo. Praise the Lord. Pe ona fai atu o le moni o le taua nei faaleagaga. Fai mai le tala le le upu a le Atua, mai ia outou loto tetele i le Alii ma le malosi o lona mana. Aisea? Lona uiga, e moni le taua. E ala ona faamalosi e loto tetele, auā foi e i ai le taua lea tatou te tauina. Lua, fai mai ia outou tago atu i ofutau atoatoa, or put on the full armor of God. O le fesili aisea lea ona fai mai le upu a le Atua e faamolu ofutau atoatoa. Ia ofu ofutau atoatoa. Amene. Aisea? Leaga e moni le taua. Haleluia. Leaga e moni le taua faaleagaga. Amene. Aga leai se taua e le fai mai foi le upu a le Atua e faamolu ofutau. A leai se taua faaleagaga e le talanoa mai foi le upu a le Atua e tau ona faamolu a tatou ofutau atoatoa. Amene. Lona uiga, e moni le taua faaleagaga. Mea lona tolu, fai mai ia, mai ia o loo tatou fai mai muamua, mai ia loto tetele, lua, fai mai ia faamolu ofutau, tolu, fai mai o loo tatou tau. We are fighting. Amene. Praise the Lord. Aisea lea ona faaofu o tatou tau, ofutau? Aisea lea ona tatou ofuina ofutau atoatoa? Auā foi o loo tatou tau. Amene. O le taua la e le faaletino. O le taua e le o le taua faaletino, taua i le va o le uso ma le uso, tuafafine ma le tuafafine, aiga po o malo. Amene. A o le taua lea, mai o le taua e faaleagaga, o loo tatou tau ma alii sili ma faipule. Amene. Fai mai o alii o le pouliuli o lenei lalolagi atoa ma agaga leaga i mua le lagi, i le lagi. Amene. O le taua la e faaleagaga. Praise the Lord. Mea lona fa, fai mai e tatau ona mai ia oofu i tatou i ofutau atoatoa mai le Alii. Amene. Ina ia mafai e i tatou ona tetee atu i togafiti, e mafai ona tatou kukū atu. Amene. Ma tatou faasagatau atu i galuega aemaise o u fanafana le tiapolo. Amene. Agaga leaga o loo tau ma i tatou. E tāua la ia ofu la nei. Amene. Ua tapenaina e le Atua mo so o se tagata faatuatua. Praise the Lord. Tapenaina e le, excuse me, e ofu ai so o se tagata Kerisiano. Amene. O le a fai sina tatou malologa i lenei afiafi. Amene. Ia ona faaauau ai laia o le tatou mataupu i lenei afiafi. Praise the Lord. Aua te lea la ta se tatou pese, ia ona faauma atu ai laia o le tatou mataupu i lenei afiafi. Aua te tuua le tatou polokalame. Praise the Lord. Stay with me. Ma share le tatou polokalame. Amene. Ina ia faamanuiaina se finagalo, loto faamanuia foi le Atua. Tou uma lava o mafai ona faafofoga i polokalame i lenei afiafi. Faamalulu atu pe a le tau atu lou suafa faamolemole, ona o loo focus lava i le tatou mataupu. Amene. O lo o silafoga o le Atua faamanuia tele lava ia te outou o lo o faafofoga i le afiafi. Ene, tā tatou pese lea ia ona toe faaauau ai laia tatou mataupu lenei afiafi. Amene. Faamanuia le Alii. Hallelujah. Praise the Lord. O mea uma o te whaia O loia i lo whamoemoenga Le ali i o lo e sila sila mai Whamasino mai oe lo tua I o ngaluenga e whai O lo soifua lo matai O lo atua na te tauia mai O lo soifua lo matai O le ala lea lo atua o te le whavaivai ai Pe a whaiwhai mai o tangata Ma o talia lo whaaolatanga Ai o te manatua o folafolanga Oh, oh. Na o le tumau e whaolahina lava O lo soifua lo matai O lo atua na te tauia mai O lo soifua lo matai O le ala lea lo atua o te le whavaivai ai Tātou ngalulu e whamalalosi O loi le langi lo tau taui O lo whatalitali mai mo oe Oh, oh. Whaaulu whale atu Tātou i le manuia O lo soifua lo matai O lo atua na te tauia mai O lo soifua lo matai O le ala lea lo atua o te le whavaivai ai O lo soifua lo matai O lo atua na te tauia mai O lo soifua lo matai O le ala lea lo atua o te le whavaivai ai O lo soifua lo matai O lo atua na te tauia mai O lo soifua lo matai O le ala lea lo atua o te le whavaivai ai. Ia, viia le Atua i lenei afiafi, malo lava le onosai, malo foi le faapalepale mai lenei aso. Amene. Talitonu, ia, o lea ua lamalama faaiu le tatou polokalame i lenei afiafi. Ma mo i latou uma lava o lo o faapena ona faatasi ma le tatou polokalame i lenei afiafi. Tatalo ina ia faamanuia tele le Atua ia te outou. Amene. O le a lava se manaoga, o ai foi i se manaoga i lenei afiafi. Praise the Lord. Faatuatua ma e talitonu i le Atua. Uma le tatou mataupu ia ona faia lea o le tatalo. Faamanuia foi le Atua i lau faafofoga i lenei aso. Amene. O le upu lava ia a le Atua o le upu o le ola. Amene. O le upu foi lea a le Atua e faapena ona tapenaina i tatou ma ia faaatoatoaina le tagata. Amene. O lo o talanoa ai Paulo i lona atalii o Timoteo. Ma o le upu a le Atua na te faaatoatoaina le tagata ma tapenaina le tagata mo galuega lelei a le Atua. Amene. O le a lava se manaoga, Ia faapena ona faatuatua lou loto i le Atua. Ia faamanuia le Atua ia te oe. Tali foi le Atua i o tatou manaoga. Mo le tatou faaauauina o le tatou mataupu i lenei afiafi. Ia, o le ofu lea o le talanoa ai o ofu tau atoatoa. Amene. O lona fa lea o ofu. Ia, o lo o manao le Atua e tau ona tusa ai ma le upu a le Atua mai e tau ona ofu ai so o se tagata kerisiano. Amene. Mai o ofu tau atoatoa mai le Alii. Talitonu lenei foi mataupu ua tele ona faafofoga ai ma e iloa ma e malamalama tusa ai ma le faamatalaina aemaise o le upu a le Atua. Fai mai ia le tala a le Aposetolo o Paula i le Ekalesia i Efeso. O Efeso le isi nei Ekalesia po o le isi nei nuu e sili ona tele le mea e igoa nei ifo i tupua. Tele tagata e ifo i tupua ma auauna i tupua, i Atua ese. Amene. Mea foi la na o lo o faamalosi ai pea le Aposetolo o Paulo ma aoaoina ina ia mafai e i latou ona malamalama o lo o i ai se taua faaleagaga. Amene. O lo o tatou tau ma alii, ia aemaise o alii sili, o faipule ma alii sili, aemaise o agaga leaga i le pouliuli o lenei lalolagi. Amene. Tele ia o agaga leaga o lo o faapena ona tatou tau i lea aso ma lea aso. O lo o tatou tau. Amene. O le mea lea e tatau ona malamalama ai, o le taua faaleagaga o se mea e moni ma faamaoni. Aleluia. A le malamalama, a le talitonu i tatou i le taua faaleagaga, e uma ae ua tau i tatou ma tagata. Praise the Lord. Mea lea lea ona tau i tatou, tau tagata ma isi tagata. Aisea? Aua foi latou te le o malamalama i le taua faaleagaga. Fai mai le upu a le Atua manino, fai mai e le tau i tatou ma tagata. Aleluia. A o lo o tatou tau ma agaga leaga o le vanimonimo, o faipule ma alii sili, o agaga leaga o le pouliuli o lenei lalolagi. Amene. Atoa ma agaga leaga i le vanimonimo. O lo o tatou tau. A le malamalama pe ona o faailoa, a le malamalama, a le talitonu i tatou i le taua faaleagaga, e uma ae ia ua le tau ma agaga. Amene. A ua tau ma le isi tagata. Praise the Lord. Tau ma le uso, tau ma le tuafafine, tau ma le isi aiga. Amene. Tau ma le isi uo, tau ma le isi tuafafine. Aisea? Le malamalama i tatou. Ae fai mai le upu a le Atua, ia oofu i tatou, put on the full armor of God, ina ia mafai ai tatou ona tetee i agaga ia. Amene. Agaga leaga. O le mai a uma la ona faia e outou ia mea, ona outou tutumau ai lava lea. Amene. O a mea fai mai a uma ona faia e tatou, o le a le uiga? Fai mai a uma ona tatou oofu, a uma ona tatou faamonu. Praise the Lord. Mai a oofu i tatou i ofu tau atoatoa, fai mai laia, ona tumau ai lea o i tatou. Amene. E leai se foifoiai, e leai se solomuli. Amene. E leai se oti. Praise the Lord. E leai se tigaina. Aisea? Aua foi o lea ua matua malupuipuia i tatou mai le tiapolo, ona o ofu tau atoatoa ua aumai mo tatou. Amene. Ofu tau la fai mai a, mai o le mea muamua, o le sulugatiti o le faamaoni. Praise the Lord. O le ofu tau muamua, o le sulugatiti o le faamaoni. O le sulugatiti lea mai le sulugatiti seia oo i tulivae. O i, o lea sulu i le fusi, o le fusi pei se kaulavalava uamea foi lele. E sulu la i le tagata tau e puipuia, amene, mai le sulugatiti e oo i ona tulivae. Praise the Lord. Mai i aū aemaise o mea tau a le tiapolo. O faga aū a le tiapolo fai mai ia, mai ia sulu le sulugatiti o le faamaoni. Amene. O le a le igoa o le ofutau lea le sulugatiti o le faamaoni. Praise the Lord. O i lea e tele na faaletonu ai foi le tele o tagata. O le sulugatiti agai i tulivae. Praise the Lord. Amene. Tele o galii, tele ia aiga o Malepelepe e mafua mai i sulugatiti e oo i tulivae. Praise the Lord. O a mea ia, o le vaega lea o tatou o lea e kava i le sulugatiti. Amene, le sulugatiti o le loin curd. Fai mai e tatau ona fusi ai. Amene. E tatau ona fusi so o se tagata faatuatua, so o se tagata ua avea ma atalii ma fafine o le Atua, e tatau ona fusi lona sulugatiti agai ona tulivae i le faamaoni. Amene. Faithful. E ese le taua. Praise the Lord. Aisea? Leaga o i o le vaega lea e tele na toilalo ai tagata i le tiapolo. Tele na feio ai tagata i le tiapolo. Aleluia. Ae fai mai le upu a le Atua, tau ona aveese le tagata tuai, a ia oofu i tatou i le i ofutau atoatoa mai le Atua muamua o le sulugatiti o le faamaoni. Amene. So o se tagata faatuatua, so o se tagata ua talitonu i le Atua, e le tatau ona toilalo o ia. Amene. E le tatau ona le faamaoni. Praise the Lord. Aisea? Auā o le sulugatiti e sulu ai so o se tagata faatuatua e igoa o le faamaoni. Aleluia. O le mea lona lua, mai o le ufi fatafata o le faamaoni, o le amiotonu. Praise the Lord. O le sulugatiti o le faamaoni ma le ufi fatafata o le amiotonu. Aleluia. So o se tagata faatuatua, so o se tagata talitonu, e tau ona ofu o ia i le ufi fatafata o le amiotonu. O le mea sili lea na lautele o le ofutau. Amene. O le vaega sili lea ona lautele. Amene. E sau ai luga o le fatafata kava atu ai le manava atoa ma le tua. Amene. O le vaega tele la lea o le ofutau. Fai mai ia, mai e tatau ona ofu i tatou i le ufi fatafata pe kava luma o le manava ma le fatafata i le amiotonu. Amene. So o se tagata kerisiano, so o se tagata faatuatua, praise the Lord, e matuai po o fea le mea ke kua ai, e iloa mamao mai e faigofie. O pei ona fai atu o le mea lautele lea o le tatou, o le tagata, o lona fatafata agai i manava. Amene. O le vaega lautele, e matuai iloa mamao mai ai le tiapolo. E matuai mamao, ua fea mamao le mea e te tu atu ai, tilotilo mamao mai lava le agaga i mea aga, e tilotilo mai lava le lalolagi ia te oe. E vaai mai e tau mai le mea tele lea fai mai ia, o le amiotonu. Amene. So o se tagata faatuatua e muamua i luma lana amiotonu. Haleluia. So o se tagata ua avea ma atalii ma fafine o le Atua, e matuai laukele i lona fakafaka le mea igoa o le amiotonu. Haleluia. Praise the Lord. Mai e tau ona laei, e tatau ona ofu ai so o se tagata kerisiano. Mai ia oofu outou i ofu tau atoatoa mai le Alii. Amene. Sulugatiti o le amiotonu, o le faamaoni ma le ufi fatafata o le amiotonu. Praise the Lord. O le laei lea o so o se tagata kerisiano, e ufufi lona fatafata ma lona manava, amene, i le amiotonu. E se le taua, righteousness. Hallelujah. Amene. O le isi mea fai mai ia, mai ia faaseevaeina o tatou vae i le i sauniga talalelei o le filemu. Hallelujah. O seevae, amene, mai lalo o le alofivae e tau mai luga o le lalo ifo o tuli. E faapena ona faaseevaeina pe kava i seevae o le sauniga o le talalelei o le filemu o le Atua. Amene. Lona uiga o le gospel of Jesus, the gospel of Jesus Christ. O le aoga lea o tatou vae. Amene. Praise the Lord. So se tagata faatuatua, so se tagata ua avea o le tagata kerisiano, e tau ona see ona vae i le talalelei a Iesu Keriso. Amene. O le aoga lea o tatou vae. Amene. E see o tatou vae, e kava o tatou vae i le ofutau po o le seevae tau lea o le talalelei a Iesu Keriso. Amene. O le uiga o le aoga lea o tatou vae, e te oo foi le Isaia aemaise foi o le o le perofeta o Ioe. Aumai e matuā matagofie i luga o mauga, vae o i latou e aumai le talalelei. Amene. Praise the Lord. O le aoga o vai e faapena ona fealuai le talalelei a Iesu Keriso. Amene. O le aoga o vai, so o se tagata kerisiano faatuatua i le Atua, e tatau ona see ona vae i talalelei a Iesu Keriso. Amene. E ke alu atu ai o, talai Iesu. E ke sau i le fale o lau uo, talai Iesu. Amene. I te alu atu i le taulaga, talanoa ia Iesu Keriso. Haleluia. Fai mai e tatau ona see ai vae o le kerisiano i le talalelei a Iesu Keriso, the gospel of Jesus Christ. Manatua le poloaiga silisili o le Great Commission a Iesu Keriso, ae le i afio i le lagi fai mai a, ia o atu e, e talai le talalelei. Amene. Ia o atu e fai nuu uma ma soo, ma papatiso ia te i latou i le suafa o le Tama, le Alo, ma le Agaga Paia. Amene. Ma talai Iesu. Haleluia. Fai mai ia oofu outou i ofutau atoatoa mai le Alii. Amene. Tau ona see o tatou vae i see vae o le talalelei o le filemu. Praise the Lord. The gospel of peace. Amene. So o le mea lea e fesili a tatou, fesili a oe ia oe, fesili foi au ia, po o a see vae ia e see ai o tatou vae. Amene. Po o a see vae ia te see ai, fesili foi au ia au, po o a see vae ia e kava ai o vae. Amene. Manatua o ofutau, ina ia mafai, fai mai e aoga o see vae, o le aoga o ofutau nei, ina ia mafai e i tatou ona puipuia i tatou mai le mai galuega a le fili. Amene. Ina ia mafai e i tatou ona tetee atu i ufanafana a le tiapolo. Manatua e lua ia vaega o ofutau. Amene. O le ofu o ofu e faapena ona puipuia i tatou, faatasi ma le mea tau ea e faapena ona faatoilalo ai le fili. Haleluia. So le fesili lava la oe ia te oe, fesili foi au ia te au. Amene. Po o a ia see vae ia e kava ai ou vae. Amene. O a see ia ou te see ai. A o le upu a le Atua, o see vae po o ofutau e tava ai o tatou vae, o le talalelei a Iesu. Amene. O lona uiga e le o le faia fua o tala o isi tagata, e le o le muimui fua o le isi, e le o le faaaoga o vae i mea sese. Amene. A ia fealuai i le talalelei a Iesu Keriso. Haleluia. Amene. Mai ma le o le pulou tau, o le pulou tau o le olataga. E le gata o le sugatiti, o le faamaoni, o le ufi fatafata, o le amiotonu, o see vae, o le sauniga o le talalelei, o le pulou tau, o le olataga. Amene. O le helmet o le salvation. O Iesu Keriso. Mai e le gata o lea ua kava le i tatou tino atoa, ae oo la ma le ulu. O le ulu o tatou o le mea pito i luga lea o le tagata. Ma o i foi, o loo faapena ona i ai le faatonutonuga po o le o i le computerize ai le tagata, o lona mafaufau le mea o loo i ai lona fai ai se tulou. O i la, o loo matuai target ai le tiapolo. Haleluia. So o se tagata e faaletonu loa luga i lona uiga ua oti atoa le tino. Ua pe atoa le tino, aisea? Aua o luga o le ulu o loo control ina le tagata. Amene. O i foi la, o loo matuai galue le tiapolo po o lea e target so o se tagata taua. O le mea sili lea ona tuli e le tagata tau e faga i ai le au pe faga i ai le faga o le ulu o le tagata. Aisea? Aua o le taimi e pa ai le au pe po o le fana po o le naifi i le ulu, lona uiga ua uma. Amene. Praise the Lord. O le tiapolo la, o Satani, ma aga fili, ma aga au, o loo matua galue e faalavelave i le mafaufau o le tagata. Praise the Lord. Aisea? Aua o i o le control ina le tagata atoa. Amene. O le tiapolo ma aga au, o loo matua galue e faaleaga le mafaufau. Amene. O loo matua galue i lona malosi e faasese o tatou mafaufau. Ae fai mai le upu a le Atua, e tatau ona kava le ulu i i le olataga po o Iesu Keriso, o le faaolataga, o le Savior, He is our Savior. O Iesu Keriso e kava ai o tatou ulu. Amene. Haleluia. Mai o le pulou o le olataga. Po o le a le ituaiga galue, po o le a le ituaiga faga e faga mai ai e le tiapolo, po o le a le ituaiga malosi e sau ai le fili, praise the Lord, ae a pulou i tatou iā Iesu Keriso, e matua leai se avanoa e mafai ai e le fili ona faatoilaloina i tatou. Amene. E matua leai se avanoa e mafai ai e le tiapolo ona faaseseina lou mafaufau. Aisea? Pe afio Iesu i lou, i lou, i, i, le mea, le, le, le pito lea i luga o tatou o le ulu o tagata. Amene. Afio ai Iesu Keriso, lona uiga, ua matua leai ai se avanoa e faalavelave ai le tiapolo. Haleluia. O futau atoatoa. Amene. Ina ia mafai fai mai afai e uma ona faia e tatou, ona tatou tutumau ai lava lea. Aisea? Pe afai ua atoa o futau. Praise the Lord. E sau ai le kumuai e oo i le alofi o lae. Po o le a foi le ofu o futau ae misi se ofu e tasi, e tele le avanoa e toilalo ai tatou. Amene. Pe fai ia le tatou ofutau ae misi le pulou tau, e matua tele le avanoa e toilalo ai tatou i le fili. Pe fai le pulou ae misi se vae, amene, e matua tele foi le avanoa. Praise the Lord. E mafai ona faatoilaloina ai tatou i le fili. Ae fai mai a, ia oofu i ofutau atoatoa, ina ia mafai e i tatou ona ona tetee atu. Fai mai a uma o tatou faia ona ka kūkūmau ai lea. Amene. Mausali, leai se mea e toilalo ai, leai se mea e solomuli ai, leai se mea e feio i tatou pe afai, pe afai e ofu i tatou i ofutau atoatoa. Amene. Mai laia, lea ua uma ofu le puipuia po o le protective armor. Mai laia, ia faaopoopo i nā mea ona e tago atu i le, i le pelu a le Agaga, o le, o le Afioga Paia a le Atua. Praise the Lord. E le gata o ofutau, a ia aua ne i galo le pelu. Amene. O le upu a le Atua. E leai se aoga o ofutau a leai se. Amene. Oh, sorry. Lea ua misi le tatou. O le talipupuni. Praise the Lord. O le isi tatou ofutau o le, o le talipupuni o le faatuatua po o le shield o le faith. O le shield lea e faaaoga e le foi nei, e le tagata tau e tali ai le au, e tali ai le naifi, amene, e tali ai le fana, praise the Lord. O lona aoga na fai mai ia, mai ia tago atu i le, i le talipupuni po o le talitaa o le faatuatua, o le faith. Amene. E ese le taua o le, o le, o le ofutau lenei. Haleluia. O le ofutau nei, o i lea na te puipuia le tagata, puipuia i tatou mai i au a le fili. Po o le a le manaia o ofutau ae a misi la le faatuatua, a misi le talipupuni, lona uiga e tele le avanoa e mafai ona aafia i tatou i le fili. Haleluia. O le faatuatua la, o le talipupuni, po o le talitaa foi lea, o i o lo o fealuai foi lele. Amene. Po o fea le mea e sau ai le au. Praise the Lord. O le talitaa. O le talitaa la e mau i luga. Amene. E taofi ai i luga le talitaa. Aisea? E fuafua lea i le taimi e sau ai le naifi pe sau ai le au. Praise the Lord. O le taimi e tuu ai lalo, amene, ua tele le avanoa e mafai ona faaletonu ai tatou. O le faatuatua o so o se tagata kerisiano e kau ona taofi i luga. Amene. So o se tagata kerisiano e tau ona ofu i le faatuatua, e matuai taofi i luga le faatuatua, aua ne i pau i lalo le faith, le shield. Aisea? Aua e tele le avanoa e toilalo ai le fili. Amene. Mea lea le fai mai ai le aposetolo ia o o Paulo i lona atalii o Timoteo. Lua mataupu a Timoteo 2 mataupu e 4, fuaiupu e 7. Fai mai le tala a le aposetolo Paulo ia Timoteo, Timoteo, mai ia e faamalosi i le galuega a le Atua. Mai ua lata le taimi ou te alu ai. Ua lata le taimi e oti ai Paulo. Fai mai le fuaiupu e 7, fai mai Paulo, ua ou tau le tau lelei, mai ua iu ia te au le tausiga. I fight a good fight. Amen. I finish my race. Mai o lea ua uma lau tausiga. Ua uma le taua, o le taua lea na ou faatauina, o le taua lelei. Amene. Fai mai ua ou manumalo, ua iu le taua. Ua iu lau tausiga. Amene. Fai mai ua ou taofi le faatuatua. Leai lava se isi mea na taofi. Mai ia Paul, I hold on the faith. Praise the Lord. Lea ua sauni Paulo, o le taimi lea e falepuipui Paulo i sauni oti. E fai mai Paulo i lona atalii o Timoteo, Timoteo, ua iu lau tausiga. Ua uma lau taua. Amene. O lea ua ou sauni ou te alu. A ua ou mautinoa, o la ua teuina mo au le pale o le amiotonu. Aisea, mai ua ou taofi le faatuatua. Praise the Lord. E leai loa se faatuatua, o lona uiga, ua le aoga atoa tatou. Po o le a le kava o tatou fatafata, kava sugamākiki, kava le sevae, fai le pulou tau, ae a leai se faatuatua. Amene. Lona uiga ua leai se aoga. Praise the Lord. Le ua sauni Paulo e oti, ua iloa e Paulo lona taimi, fai mai Paulo, e le i faamamulua le faith, my I hold on the shield of faith. Amene. Aisea, auā o i tātou te manumalo ai. O i ngā ke kalikalia ia āū a le fili. Toe le outou āū ia talanoa i le āū a le tiapolo. O āū, o āū mumu, e mū. Amene. O le afi. Praise the Lord. O le aoga lana o le shield. Aua ne i lusi le faatuatua, aua ne i lusi le tatou faatuatua. Hold on to our faith. Praise the Lord. O le a le mea e tupu, o le a le mea e oo i ai le savaliga, aua ne i pau lou faatuatua. Hold on your faith. Amene. O i tatou te manumalo. Mai ia faaopoopo i nā mea uma ona tago atu i le pelu o le agaga. O lana upu, le upu a le Atua. Hallelujah. E le mafai ona toʻi i lalo le fili na o le tatou ofutau. O le aoga o le ofutau, na te puipuia i tatou mai āū o le fili, mai mea tau a le tiapolo ma lana au. A o le pelu, na te faatoʻilaloina le alii o le lalolagi ma ana galuega. Na te faatoʻilaloina agaga leaga o le tiapolo. Amene. E leai se aoga ofutau pe a misi le tatou pelu. Haleluia. O le pelu o le agaga o le upu a le Atua. Haleluia. So o se tagata faatuatua, so o se tagata talitonu i le Atua, ofu ofutau atoatoa faatasi ma lau pelu e aua ne i galo. Haleluia. O le pelu o le agaga na te faatoʻilaloina le fili. Aua ne i galo. Praise the Lord. Amene. O le upu lea, o le upu e i ai le mana. There's power in the word of God. Amene. O le upu lea le Atua e matuai palaai ai le tiapolo. Praise the Lord. Mai e sili atu lona maai. E sili atu lona maai nai lo o pelu uma lava e tau fai maai ona itu. Na talanoa i le Epeo o le mataupu e 4 fuaiupu 12. Mai o loo ola le upu a le Atua. The word of God is alive. E le o oti le upu a le Atua. Amen. E le o pe le upu a le Atua. O le gaifi, o le pelu lea a le Atua. Mai mai o loo ola le upu a le Atua, o loo galue nei lava. Mai e sili lona maai i pelu uma e tau fai maai o latou itu. Amene. O le matautia lea o le upu nei a le Atua. O le pelu lea a le Atua na te matuā faaleaogaina le fili ma ana galuega. Faaleaogaina le alii o le lalolagi ma ana mailei. Praise the Lord. E tatau ona uu e so o se tagata kerisiano. E tatau ona i ai le aao e so o se tagata faatuatua le upu a le Atua. Amene. O fea le mea e taamilo mai ai le tiapolo, tuu i ai le upu. Tuu i ai le pelu a le Atua. Amene. Po o fea le ituaiga, o le a le ituaiga sau e sau ai le alii o le lalolagi, Tuu ia i le upu a le Atua. Amen. Praise the Lord. E ala na malo le fili ia te i tatou. Aua foi e le o ia te i tatou le pena. E le o ia te i tatou le upu a le Atua. E sau le fili ia. O le a le mea o le a tuu ou i ai. Amen. Pe ona fai atu e leai se aoga o ofutau pe a leai le pelu a le Atua. Leai se aoga o ofutau atoatoa pe a misi le upu a le Atua. Amen. A o le upu lea a le Atua, fai mai Paulo ia Timoteo na te na ke aʻoaʻoina i kākou e aʻoaʻo, e aʻoaʻi, e faatonu, ma ia faapotoina i tatou i le amiotonu, ma ia tapenaina le tagata faaatoatoaina i tatou, tapenaina i tatou mo le galuega a le Atua. Haleluia. So e tatau ona ofu i tatou i ofu tau atoatoa, ina ia mafai e tatou ona tetee atu i ufanafana galuega ma togafiti a le tiapolo, faatoilaloina le alii o le lalolagi. Amene. Ma ia tau ona ofu, ofu muamua talanoa ai o Iesu Keriso, pull on Jesus Christ. Haleluia. Lalo na uiga, ona uiga o mea uma na fai e Iesu, o lona alofa, au ko whakaikai ai, o lona whaamaoni, tatou whaataitai ai. Amene. O le aga malu, whaataitai ai. Praise the Lord. O lona onosai, whaataitai ai. O lona alofa, o mea uma ia whamaia, mai ia o ofu ai tātou ia Iesu Keriso. Need to pull on. Praise the Lord, Jesus Christ. Amene. Le gata i lea fai mai e tatau ona ofu i tatou i ofutau o le malamalama. Amene. O ofutau o le malamalama. Praise the Lord. Aveese ia ofu o le pogisa. Amene. Toese ia ofu moe. Hallelujah. Aveese ia ofu ia ma moe ai ma kagugulu ai. Amene. Ma tafafao vale ai. Praise the Lord. A ia, mai ia faaofuina i tatou i ofu o le malamalama. Aisea? Mai le ua uma le po, le ua oo mai le, ua oo mai le ao. Amene. Le ua oso mai le la. Hallelujah. Ko ese tagata tuai, to ese galuega o le pogisa. A ia ofu i tatou i ofu tau o le malamalama. Le gata i lea fai mai e tau ona mai aveese toese le tagata tuai ua leaga. Ua uu ma ogi leaga. Amene. Te ofo lava ia te oe. Te ofo ia te au. Praise the Lord. Ma lou le ino ino le manogi o ia ofu. Amene. Ofu ai ia na fia tausaga talu ai o lea ai ofu. Amene. O uiga ia mai le fia tausaga lea ai ai. O le ita lea ma le fia tausaga lea ai ai. Amene. O le faamaoni a lea ma le fia tausaga lea ai. Praise the Lord. Mai se aveese ia ofu tuai ua leaga. Amene. Toese ia le tagata tuai ua leaga. A ia o ofu i le tagata fou ua faia e foliga i le Atua, le amio lelei, amio tonu, amio lelei whanau. Amene. A le gata i lea fai mai e tau ona tatou o ofu i ofu tau atoatoa. Amene. Sugatiti o le faamaoni, o fatafata o le amiotonu, seʻa o le talalelei. Amene. O le talitā po o le talipuga o le faatuatua, o le pulou tau o le olataga, faatasi ma le pelu o le agaga. Amene. E tatau ona tatou tauaveina i lea taimi ma lea taimi. Praise the Lord. Ia isi tatou e 12. Amene. E tusa ai ma le upu a le Atua e ao ona le tatou taimi o lenei afiafi. Praise the Lord. Talitonu ia ua i ai se fesoasoani ia mo lou finagalo, aemaise o lau savaliga foi ma le Atua i lenei. Haleluia. O lo o tatou i ai. Amene. E le mafai lava ua na o le upu a le Atua e mafai ona tapenaina i tatou, mafai ona faaatoatoaina i tatou ia mo le finagalo o le Atua. Amene. E leai lava se mea tatou te mafaia. Faatauvaa foi le auauna. Amene. A o le upu a ia a le Atua, o le upu lea na te tapenaina i tatou. O le upu lea na te faaatoatoaina lana fanau, ina ia mafai ona tatou o i le lagi. Haleluia. O le manaoga lea o le Atua. O le manaoga lea o le Atua mo tatou. Ana le manatu le Atua ia te tatou e le afio mai Iesu Keriso. Ona le alofa le Atua ia te i tatou, se manu e le toe tapenaina e le Atua se faaolataga mo i tatou. Haleluia. A o lona finagalo, lona o finagalo alofa mo i tatou, na ala ai ona auina mai Iesu Keriso ma maliu i luga o le satauro, ina ia tapenaina koe faafou tatou, toe faafoi atu i tatou i le mafutaga ma le Atua. Amene. Lea ua uma ona talanoa atu i lenei afiafi, le aso fesoasoani mo oe, le aso fesoasoani mo tatou. Praise the Lord. Ia, tau ona tuu atu i ou autafa pule oe. Amene. A o le upu a le Atua, e le mafai ona suia se isi. Amene. O le upu a le Atua, e tumau lava lona faamaoni, e tumau lona atoatoa. Amene. Ia foi nisi o mafai ona i ai ni manaoga, ia, e tusa ai o lenei afiafi o e silasila mai faafofoga foi, e i ai ni manaoga, ia faatuatua lou loto i le Atua. Amene. Faatuatua ma e talitonu ia te ia. O le a lava so o se manaoga, o le Atua ia o le Atua o manaoga. Aleluia. O le Atua o ia lea na te tapenaina, na te foai. O mea uma ua maua i tatou ona o le alofa tuanoa o le Atua. Praise the Lord. O lona alofa e le faatuaoia, o lona alofa e le mavae. O le a lava se manaoga, o le a lava se mea o loo faapena ona manaomia. Amene. Tusa foi lenei afiafi, a faapea ua e manatu foi ma e ua ko ese ia ia ofu tuai. Amene. Ua tatau ona aveese ia lenei tagata tuai. Praise the Lord. Ua tatau ona ofu i se tagata fou. Ua tatau ona faamolu le ofu fou. Amene. Ia o lau filifiliga o lau na mea e fai. Amene. O lou finagalo ma lou loto, o lau lea filifiliga. Praise the Lord. Sa tai ai foi. Amene. Faafetai i le Atua ina ua mafai ona tapenaina se avanoa e mafai ai ona vave ona ofu i ofu fou. Amene. Ia, ae e leai se isi atoatoa, e leai se isi e tumau. Amene. E leai se isi e sao ma lelei. Ua na o Iesu Keriso pei ona tatou talanoa i tatou mataupu ua mavae. Amene. O lenei afiafi, e faamanuia tele le Atua i latou uma lava o fai ona faafofoga i le tatou polokalame i lenei afiafi. E faapena ona agalelei le Atua, galue atu, ia ma faamanuia atu ia te outou. Amene. Faamalulu atu ona o le le mafai ona maua outou suafa. Amene. Ona o le Aleluia. Faatalofa atu nei afiafi, ia le lau tago e lau atu nei le tima Fenika. Faamanuia le Atua Vaelupe Maua Ainuu. Faamanuia tele le Atua ia te oe tuafafine Tinui Tio Iakopo Lotonuu. Faamanuia tele le Atua nei afiafi. Tuafafine a Elenoa Paka. Faamanuia le Atua. Amene. Ia aemaise ia se tasi nei o valaau po o mai India. Amene. Praise the Lord. I India. Faamanuia tele le Atua o Bahati. Bahati. Amene. So, fai se ke si faitā o Puikia. Amene. Faamanuia tele le Atua. I will pray for you and your family. Amene. Faamanuia tele le Atua. Tuafafine ia Katerina Vaoga Malologa. Amene. Faamanuia le Atua ia te oe tuafafine. Aemaise o le ia o le Tinaya Masai from ia oe Australia. Faamanuia tele le Atua. Faamanuia atu ia i le toeaina o Sua, aemaise o le whanau. Amene. Praise the Lord. Hallelujah. Faamanuia atu i latou o lo o silasila mai ma tamata mai nei itula. Faamanuia tele le Atua. Ese Fololeni, amene. Faamanuia tele le Atua. God bless you. Aiga o Tagavaia, amene. Faamanuia tele le Atua. God bless you. Filippo Risati, faamanuia tele le Atua e tusa ai ma le mafuta mai lenei afiafi. Fofoga Moresi, faamanuia le Atua. Jo Pete, faamanuia tele le Atua i lenei afiafi. O Tupu Se Mataitoa, faamanuia le Atua. Ia Tofine ia Eka, ia ma le Seasea, faamanuia tele le Atua i lenei afiafi. Sarah Ferretti, Amene, faamanuia tele le Atua i lenei afiafi. Praise the Lord. Aemaise o le alofa atu ia Pastor Carlos ma le faletua ia Rupi. Faamanuia tele le Atua i lenei afiafi. Praise the Lord. Faamanuia tele lava le Atua, matou uma lava ia mafai ona faafofoga i lenei afiafi tatou polokalame. Ia faamanuia atu le Atua ia te outou uma i lenei afiafi. Haleluia. Lea o le a faauuina tatou polokalame i lenei afiafi o le vaiaso fou. Faapena ona faaauau ai le tatou polokalame i le taimi lava faapenei, aso lua o vaiaso taitasi, seivagana ai ua i ai se tuatuagia ia o le faataunuuina ai lea o le tatou polokalame. Amene. Pe a i ai ni tuatuagia, a o le manatu ina ia faapena ona faaauauina pea ia le polokalame, ia aua lava le faasoaina o le upu a le Atua ia mo i tatou. Amene. Faamanuia tele a le Atua. O le a foi se tala ia po o se gagana foi ua le fetaui tala ma tamalii i le faafofoga i lenei afiafi, ia tatou lafo ia i nuu e leai ni tagata o nonofo ai. Amene. Ia i ai le Agaga Paia o le Atua, faamanuia tele le Atua i lenei afiafi. Talo faapitoa foi i lenei afiafi, faamanuia atu ia si matou aiga Ekalesia, ia Christ the Rivers of Love Church. Faamanuia tele atu lava le Atua ia te outou uma lava, fai ona faafofoga i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia talo ina ia i ai pea manuia o le Atua i luga ia te outou, ia aemaise o susuga i taitai, toeaina, ia mo latou faletua, kiakono, faletua, aemaise si au whanau e pele lou loto, all the youths. I would like to say thank you for tuning in. I pray that God will bless you all abundantly, amen, and spiritually, physically, mentally, amen. So o se mea lava faamanuia le Atua ia te outou i lenei afiafi. Amene. So se manaoga lava, so se mea lava e manao ai, e faatuatua ma e talitonu lau loto i le Atua i lenei afiafi. Mo le atu foi alofaaga i lenei afiafi ia le susuga i le faafeagaiga i Australia, Potu Sa Tusagi, ia ma le faletua, ia faamanuia atu le Atua ia te outou uma lava, aemaise o le aiga i Australia, ma i latou uma lava faafofoga i lenei afiafi. God bless you all. Amen. In Jesus' name. Tama lenei afiafi, faafetai tele lava. Lea ua faaiuina le Atua le polokalame lenei afiafi. Valaau le Atua. E tuuina atu ia te oe lenei afiafi. I latou uma lava mafai ona faafofoga le polokalame le Atua. Latou foi e i ai manaoga faapitoa i lenei afiafi. Le Atua o lau upu o le upu o le ola. O lau upu e moni atoatoa ma faamaoni. Ua ou tatalo faapitoa i lenei afiafi mo i latou uma sa faafofoga i le polokalame. E i ai foi nisi o i ai ni manaoga faapitoa i lenei afiafi. Ua ou valaau Tama e ala i lou suafa Iesu. Na e fetalai e i ai se mea matou te mananao ia matou ole atu ia te oe i le tatalo. Tatalo i lenei afiafi tuuina atu i lau afio. So o se tasi lava le Atua faafofoga i lenei afiafi o i ai se manaoga, Tama ua ou valaau, ia e faamanuia, aapa atu ou aao i lenei afiafi, paia ou aao le Atua, faamalōlō, faasaoloto, faa i ai le olioli o lau afio, so o se tagata lava i ai se manaoga, so o se manaoga le Atua, o oe o le Atua manaoga. Nei afiafi o faaiuina le polokalame. Valaau le Atua, Ia tuuina atu i lau Afio galue le mana o lou Agaga Paia. Faaleaogaina foi le Atua so o se agaga faasalaavea le fili. A ia tumau ia te oe le viiga. Faafetai i lou faauuga, faafetai i lou faatasi mai, le amataina o lenei polokalame, seia oo le Atua i le faaiuina i lenei afiafi. Tatalo foi le Atua se e faamanuia faapitoa lenei afiafi i lenei ofisa le Atua, susuga Agaga le Atua aemaise o le faletua. Tatalo Tama faamolemole, faamanuia lau afio. Aua ne i mavae manuia lau afio le Atua. Faafetai ai mo lenei avanoa taua, mafai ai le Atua ona faasoa atu ma au atu lenei polokalame le Atua. Faalauaitele lou finagalo aemaise o le Malo o lau afio. Faamanuia oe i lenei afiafi, faamagalo foi le Atua i se mea ua faaletonu e le tusa ma lou finagalo i lenei afiafi. E foi lava ia te oe le viiga, faamanu ma le faanaitaga. Nei seia oo i le faavavau. Faafetai Iesu. Amene. Amene. Praise the Lord. To God be the glory forever and ever. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. mea uma o te whaia. O loi ai lo whamoemoenga. Le ali i o lo e sila sila mai. Whamasino mai oi, lo tua, i o ngaluenga e whai. O lo soifua, lo matai. O lo atua na te tauia mai. O lo soifua, lo matai. O le ala lea, lo atua o te le whavaivai ai. Pe a whaiwhai mai o tangata. Ma o talia lo whaaolatanga. Ai o te manatua o folafolanga. Oh, oh. Na o le tumau e whaolaina lava. O lo soifua, lo matai. O lo atua na te tauia mai. O lo soifua, lo matai. O le ala lea, lo atua o te le whavaivai ai. Tātou ngalulu e whamalalosi. O loi le langi lo tau taui. O lo whatalitali mai mo oe. Oh, oh. Whaaulu whale atu, tātou i le manuia. O lo soifua, lo matai. O lo atua na te tauia mai. O lo soifua, lo matai. O le ala lea, lo atua o te le whavaivai ai. O lo soifua, lo matai. O lo atua na te tauia mai. O lo soifua, lo matai. O le ala lea, lo atua o te le whavaivai ai. O lo soifua, lo matai. O lo atua na te tauia mai. O lo soifua, lo matai. O le ala lea, lo atua o te le whavaivai ai. O mea uma o te whaia. O loi ai lo whamoemoenga. Le ali i o lo e sila sila mai. Whamasino mai oi, lo atua, i o ngaluenga e whai. O lo soifua, lo matai. O lo atua na te tauia mai. soifua lou matai. O lou Atua na te tauia mai. O lou soifua lou matai. O le ala lea lou Atua ou te le faavaivai ai. O lou soifua lou matai. O lou Atua na te tauia mai. O lou soifua lou matai. O le ala lea lou Atua ou te le faavaivai ai. O lou soifua lou matai. O lou Atua na te tauia mai. O lou soifua lou matai. O le ala lea lou Atua ou te le faavaivai ai. O mea uma o te fai O lo iai lou faamoemoega. Le Alii o lo e silasila mai. Faamasino mai oe lou Atua i ou galuega e fai. O lou soifua lou matai. O lou Atua na te tauia mai. O lou soifua lou matai. O le ala lea lou Atua ou te le faavaivai ai. Pe a faifai mai o tagata, ma ou talia lou faaolataga. Ae ou te manatua ou folafolaga. Na o le tumau e faaolaina lava. O lou soifua lou matai. O lou Atua na te tauia mai. O lou soifua lou matai. O le ala lea lou Atua ou te le faavaivai ai. Tatou galulue faamalolosi. O lo i le lagi lo taua taui. Talitali mai mo oe. Oh, oh. Oh, wow, no, I didn't say kia. Oh.